bagasan rohamuna hatan dibata taringon turuhut pardungan saripion di halak Kristen dung ditompa dibata zulmai dokma dan jadi punjung zulmai ubahin madibana sada pangulupina bahai dongana aksud ni dok Tuhan Yesus alan ini tadi konon dibawa tu amanah dominana patopon dirina tu diodina nagali sadadari tu nasida dan dua asan dari dua be nasida tu sadadari dungi dok Tuhan Yesus Kristus do galut na paulakon na diodina yeso alam na marmainan na palakupot sa pangalakot do nang nagabuat nasirani atau na pinadung di debatan dan jadi sirako itu tangihon hamuma na idok ni hatan di debatan kubawai hamu kabawa haholongi hamuma par di utamu dabe somat Kristus nama kaholongi huriai jalan dilehot do dirina kumokopsa asa di parbadiai dungi somat do hatan di debatan tubur-burui diuloi angka perempuan ma bawa nabi somat pangului Tuhannya ai bawai do ulu di pertutana somat Kristus ulu di kuriai alan ini dan bawa ikon makta holongi pardekutana somat nadirina ikotoktong maroha paturehon majaga dohot mangaramoti somat Tuhan Yesus nama jaga dohot mangaramoti kuriana aku ni ganut mabur-burui toman jala forman marhabadiau dohot markasitongan bengen jala marhatan lapok ai ikon sonido buru-burui marupun bawa nabi kita ini di hamuna dua ikon toktong marujahan di hatan di bata jala toktong martoluk diroha dohot hatomanon masih rupan dohot masih tangyangan pasigi ngolum sian pangalahon nasa kureng ima kijamiroha hamuruon pargaruson ikon akkahata nakuras dohot nasa rumang ni hajarato baik ma kolong niroha las niroha hadamion dohot roha nama si pasangapa itu si hot mahamu ditubuk niroha nagabitad di parsaripyong muna jalabai ma kolong nirohai nagabi ihot-ihot disudi ulau dan indah jalan damai di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti angka hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus alan ini khobar tu hatan di batana pinigemuna nunga dia tusihamu hatan di bata tarimon turuh di pandongan saripioni atau molosomoni alusima suku-suku non dia lupa di bata dohot jodoh di kuria na pemudison nama nukum mau nuai di bawah alih panguli Ervan Suwandi Pardidi kalau doho maka jom-jomkon di juru di bata na upoto saluhut dohot di juru di dongan na pemudison na di pangitorohando si kembar eka satria kuda diri na nirimon dari dongan musaripe kalau doho maka holong imana sian nasa roham dohot mangulahot sian nasa bugong kalau doho marparangipon parangnya dabadia rak dohot ibana kalau doho mangajuan tu hagalionna tum surah murang parangnya kalau doho manunggu ibana di bagasan kolong dohot labas di roham jalan nawa doho marpadan nasotupa aulahommu manang tadi kodomu ibana paima disirah kamatian kamu sugut Ervan Suwandi Pardidi molo dalam sadaro ambang lui saluhut nai alusima olo saya di paragugoi tuani ma mau lihat ma nama nukun mau dohot diwale inang kembar eka satria kuda diri kalau doho maka jongkon dia lupa di bata dohot di jurun yang kadokan aku mudison na dipanggil rohando si Ervan Suwandi Pardidi gadis bertubuh kalau doho maka holong ibadah siang nasa roham dohot mangulah siang nasa hugum jala doho marpadan mangaraduti patungan serepiemu Papua halang Kristen mo kalau doho maka holong ibadah ditiki arsak niroha parsahiton hapu gosong dohot sitaonon jalan masuk tupa maki nolok pemanang tadi kono ibadah paima disirah kamatian kamu sugut kembar eka satria kuda diri
Molo na usada lo kam mangului salud nai alusima. Olo sa di pardugo tuani maka. Mau lihat tema itu kata di kita salutna dalam dainang na dihaholong itu kata Yesus Kristus ada perlu dipatupa nasida acara tukar cincin songon simbol barang tanda pahoton pardongan sarepion nasi buat dari emas yang murni yang tidak berawal dan tidak berujung. Kiranya ini menggambarkan cinta kasih kalian yang murni di hadapan Tuhan dan yang tidak akan pernah berujung sampai Tuhan memisahkan kalian. Amin. Cincin ini kembar Eka Satria Kuda Diri. Cincin ini kusematkan ke jarimu. Kiranya seperti cintaku kepadamu. Kiranya Tuhan memberkati pernikahan kita dan rumah tangga kita selama-lamanya. Ervan Suwandi Pardede. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta kasih dan kesetiaanku kepadamu. Kiranya Tuhan memberkati pernikahan dan rumah tangga kita selama-lamanya. Pegang. Cincin kakak masing nampakkan cincin. 1, 2. Dan di Rohamuna di padan naon kina tiga pemuna di adupan di Batang dohot hijuluni kuriau atau masih lehonan tangan siang mahamu bagua hotni padan munai. Napo suni di bata doa mabuan hatana Tuhamu di bagasan goreng di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus doto diperbadi ama dok na pinadumu di debata dan jadi sirangan di jolma. Amin. Di pasu-pasu jaga moti Tuhan debata ama dapat Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak ko Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor mana pena tutoti. Amin. Damak dainang na dikakulong itu harta Yesus Kristus di kita salahutna dia disadarion Senin tanggal 20 Maret 2027 Ervan Suwandi Pardede Dohot Kembar Eka Satria Kuda Diri sah manang resmima berstatus sebagai suami dan istri. Kujau kami mamanginang songon surat pamasumasuan perbagason dinasida nomor 07 garing AB garing KPI strip RSR garing Telur Romawi garing 2027 Nunga Macalo Pasu-Pasu Perbagason Ervan Suwandi Pardede Dohot Kembar Eka Satria Kuda Diri di hari Senin tanggal 20 Maret 2027 Ima di Gereja Kristen Protestan Indonesia Manang TKP Jemaat Sialang 2 Resort Serampah. Pendeta Resort manang pemimpin jemaat Pendeta Ferdi Goginenggulan Guru Jemaat Penatua R. Putar-Putar Saksi siang pihak pengantin laki-laki E. Pardede, saksi siang pihak pengantin perempuan P. Manado masing-masing ditandatangani. Semua lima panggilan, semua surat pamasumasuan perbagason di nasida dan Ale amanami, ale amanami berdua tiga, saya berbagi amat waktu, saya roman ada jauh, saya saum tahun dengan bertemu soalnya di berdua tiga, leroman kami sedang membuat sekali, saya sampai usaha soal pada senami, video saya pertama dosa sekali, undang kami mengirim bangunan, berdua hari siapa malu, ayo berdoa.
rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong di rohani di bata ama, dohot parsorakton di perbadi aman nama ngaramuti, dohot mamasu-masu hamu saluhukna. Amin.
Musik.